national.gl, 8-imik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnermi trænerniunneq angutini aallartilerpoq. Unammisussat baaneqeqqanut ilisaritikkaluarput. Line up. Siullermik maanngaanneersut Maniitsumeersut AVE angutit. Nummer 1, Salik Larsen. Nummer 2, Thomas Petrussen. Nummer 3, Nathan Løbert. Nummer 6, Claus Egede. Nummer 7, Nuka Bjerg Petersen. Nummer 9, Albert T. Skifte. Nummer 10, Niels Nikodemussen. Tassa bronzeninnittussat maanna piareersarput siulliullutik ilisaritinneqarput AVE Maniitsuminngaanneersut. Angutit bronzeninniunnissaanni. Taakku arsartut tassaapput Claus Egede, Nuka Bjerg Petersen, Albert Skifte, Aqqalu Larsen, Aqqalu Enoksen, Løbert, Angunnguaq Levisen, Amutearis Løbert, Nathan Løbert, Salik Larsen, Niels Nikodemussen, kiisalu sungiusaatiluni arsartoq Markus Maratse, kiisalu Thomas Petrussen. I-69-ermiut arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Taakku arsartui tassaapput Niels Jørgen Jensen, Aka Olsen Broberg, René Berthelsen, Peter Rosbach, Minik Rasmussen, Søren Kreutzmann, Jens Pele Jacobsen, Pilo Rasmussen, Christian Reyes, Thomas Geisler, Kenneth Jørgensen, kiisalu sungiusaasuutigaluni arsartoq Nukannguaq Ostermann. Takussavarput uani unamminermi Nukannguaq Ostermann arsaqataasinnaassanersoq. Arsartut ilisaritinneqareermata maannakkut I-69-ermiut peqatigiiffiup ilisarnaataanik allagartalinnik AVE Maniitsuminngaanneersoq tunissuteqarfigivaat. Tassalu una unammineq erniinnaq aallartittussaassaaq, uani dommeriussaaq Daniel Lyberth. Første dommeriulluni taavalu natermi nakkutilliisoq Tobias Møller. Taava arnat unamminerannisut bronzeninniunnermi uani ternerit nakkutilliisoqartinneqassapput. Taakku erfalasunik, erfalasuaqqanik tigumiartunik inuttaqartinneqarput. Taavalu dommeri nalunaariarpat unammisuusussat unammiffimmut avalassinnaanngortut nalunaarutigineqarmat angutit bronzeninniunnerat erniinnaq aallartissaaq. Taanna sioqqutilaarlugu nikorfanermi qanoq tulleriiaarneqarnersut misissorneqalaarallarpoq. Una unammineq ilumilluinnarpara naligiiffiussasoq, aamma siullermik naapikkamik naligiittorujussuugamik. I-69 siulliulluni uani unamminermi arsamik aallartitseriartuussaaq. Niels Jørgen Jensen aallartitsivoq. Arsarnerat sukkatseriivilluni aallartippoq. Salik Larsen qummoorooq Claus Egede. Uanilu unamminermi I-69 siulliulluni pointimik pissarsivoq Thomas Geisler pointinnatsitsimmat. Niels Jørgen Jensen arsamik aallartitseriaqqissaaq. Aamma Potts massamik taasagaat atorlugu misileeqqikkaluarput arsarlu anivoq. Taamaattumik AVE siulliulluni maannakkut arsamik aallartitsivoq. Niels Jørgen Jensen. Arsaq angumeqqarneqarpoq. Salik Larsen. Netsit attorneqarput. Taamaattumik AVE pointimik imaluunniit arsaq marloriarlugu attorneqarsimapput. Attorneqarsimavoq. Taamaattumik AVE pointimik pissarsivoq. Uani unamminermi aappassaa pointinnalluni. Albert Skifte maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsaq attoqqillanneqarsimasoq dommeri nalunaarpoq. Taamaattumik I-69 pointimik pissarsivoq. 2-2. Minik Rasmussen arsamik aallartitseriartuussaaq. Netsit qulaatinngilaarlugit peqqinnissaminik qummorinini ungasinaalaaramiuk, taamaattumik illuatungaanuurniarnera ajornakusoortillugu. Taamaattumik AVE maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Markus Marti aallartitsilerpoq. Assa. Sakkortungaatsiartorsuarmik smashingaq asserluarneqarpoq. Salik Larsen illuatungaaneeriaraluarpoq. Ai. Arsaq natermut tungajavissoq angumeqqarneqarpoq. Illuatungaanut tummartoqarunaraluarpoq. Pilu Rasmussen torrallallugu arsaq inissillugu natermut smasherpaa. Taamaasillutillu maanna tamarmik pingasoraarput. Thomas Geisler arsamik aallartitserialerpoq. Claus Egede. Netsit attorneqarput. Taamaasilluni AVE pointimik pissarseqqippoq. Tassa pointit naligiittupilussuupput aallartinnermi. Niels Nikodimussen arsamik aallartitseriartuussaaq. I-69 pointimik pissarseqqippoq. Pointitigut maanna naligeeqqilerput. Passangatitsilaavissorniarunarput taamatut ingerlaannassagunik. Aka Olsen Broberg arsamik aallartitserialerpoq. Kortulaakasimmik. Claus Egede. Aamma sakkortungaatsiartumik smasherivoq. Natermut tutsippaa arsaq anisinnagu pointinnassutaasumik. Salik Larsen maannakkut arsamik aallartitseriartuussaaq. Illuat tungaaneriarneqartoq iluatsinneqanngilaq aamma smasheriagassiissut toreersivallaannginnami taamaattumik pointinik marlunnik AVE siuarsimalaalerpoq. Salik Larsen aallartitseqqissaaq. Aamma arsaq. Arsaq. Anisiniullugu. Attorneqarani anisimasoq nalunaarneqarpoq. Taamaasillunilu AVE pointimik pissarsilluni. Salik Larsen arsamik aallartitseqqippoq. I-69 pointimik pissarseqqippoq. Sisamaraarput, tallimaraarput. Massakkullu Pilu Rasmussen, I-69, 5-7. I-69 tallimaraaqqavoq. Angumeqqarneqarpoq, arsarli anivoq, taamaattumik I-69 pointimik pissarseqqippoq, maanna arfinilissaa pointinnalluni. Pilu Rasmussen aallartitsissaaq. Unammisut nuannerserivillutik. Clausip smashingaa assiisut eqqusungarsinnarlugit animmat AVE pointimik pissarsivoq. Claus Egede arsamik aallartitseriartuussaaq. Aammalu iluatsillugu. Arsaq. Netsit sukarutaat eqqusungarsinnarlugu arriilingaatsiarmat. Pointinik pingasunik AVE maanna siuarsimalerpoq. Aamma anivoq. Taamaasilluni AVE pointinik sisamanik maanna siuarsimalaalerpoq. Nalingingaatsiaqalutik setsi aallartinnera ingerlaffigereerlugu. Ingerlatsiarneqarpoq. Utai kivilaariarlugu, saassussinissamut suliarlugu. Saassussinermi ajornanngippat tassa arsaq toqorlugu. Ila. Linje. Thomas toqor. Itsimut toqqisarlugu. Ila, itsimut aamma. Mutaaninnga immikkaangat. Mutaaninnga immikkaangat kusanartumik naajuaannarparput. Tassa eqqartorpaa tassa nikorfanermi tulleriiaarsimaneq normoqartinneqarmat kiatit normuinnaq ajoqutariinngikkaluarlugit. AVE-p nikorfanermi tulleriiaarsimanermini normu etsertaatut inissisimasup tungaanut Thomas Geislerip illuatungaanueriartassagaa Nukannguaq Ostermannip inassutigerpaluppaa. Markus Maatse, ammoorluataaqalu, smasherivoq. Aajuna. Kaak. Pissilluataaqaaraasiit. Taamaattumik AVE maanna aqqanilinnik pointinnaqqalerpoq, I-69-ermiut arfinileraartut. Claus Egede arsamik aallartitseriartuussaaq. Arsap qummoriarnera iluatsippallaarneqanngimmat AVE maanna aqqaneq aappassaa pointimik pissarsivoq. I-69-ermiut maannamut arfinileraartut. Claus Egede aallartitsissalluni piareersarpoq. AVE-p assersuisui, asseriartui eqqorsinnarlugit arsaq animmat I-69 arfineq aappassaa uani sætimi pointinnappoq. Søren Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitseriartuussaaq. Nitsit attorneqarput. Taamaattumik Navi pointimik pissarsivoq. Aajuna asseeriarnermi Nitsit attoqqillanneqarnermikkut aalariaallattut takuarput. Navi Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Taamaattumik AVE pointimik pissarseqqippoq. Unamminerup aallartinnera pointitigut naligiiffiungaatsiareersoq maannakkut AVE siuaqqallualaalerpoq. Nukappiaraq Petersen aallartitsivoq. Qummooriarneqartoq pukkinaarneqarmat. Taamaattumik AVE pointimik pissarseqqippoq. Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitseriaqqissaaq. Aamma arsaq siullermeerlugu tiguneqarnerani I-69 iluatsitsivallaanngereerluni maannakkut team timeoutimik piumasaqarpoq. 15-7 AVE-mut. Panimiinngilaq, qamaniippoq. Ila, assoqooqqilaartoq eqqarsarlualaartoq. Paani eqqorniaqattaalaarlugu. Ila, sakkortunersorpariariniarlugu inissitserilaariartoq. Ila. Haat. Tassa eqqarsartaatsimiinnerunnguatsiartoq Nukannguaq Ostermann naliliivoq I-69 uani unamminermi aallartilluareerluni unikaallinnera. AVE-lu arsamik aallartitseriaqqissaaq, Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitseriartuussalluni. AVE 15-eraaqqavoq. I-69 arfineq-marlunngooqasoq. Aamma Markus Maratsi smasheriilluarporaasiit. Maratsip iluatsi. Aamma Albert Skifte suliareqqikkuminarunartunik tunniussisaarami. Tunniuttagai toraarsillualaavissortarput smasherisussamut qujanarunaqisut. Nukappiaraq Petersen. Ai. I-69 sivisungaatsiartumik pointinnannginnersoreerluni maannakkut pointimik pissarsivoq. Sissartaat pitsissutilaattaasoq uani unamminermi najoqqutarineqartussaanngilaq, dommerit sissartaatai qataattuararsuit taakku. Suu. Kisimik najoqqutarineqartussaapput. Aamma Niels Nikodinussen arsaq pointinnassutigilersoralugu unittuuleraluarlutik angumereqqeqqarluinnarpaat. Attanissaallu AVE-meersut pointinnallutik. Arsaq natermi tulersualu uniinaraluaramik. Albert Skifte maannakkut arsamik aallartitserialerpoq. I-69-ilu pointimik pissarseqqippoq. Minik Rasmussen illuatungaanerulermini pointinnatsitsimmat. Massakkullu aamma Minik Rasmussen aallartitsinissaminut piareerpoq. Kakkaak. Assa. Markus Maratsi smasheriillualaarpoq. Aajuna Albert Skiftemit aasiit tunniussaa. Natermut ammoorlualaavillugu Markus Maratsi smasherivoq. 19-9. Markus Maratsi aallartitsilerpoq. I-69 aamma pointimik pissarseqqippoq. Pilu Rasmussen pointinnatsitsimmat. 10-19. Pointit nikingassutaasut qulingiluaapput. Qanormioq. Claus Egedep. Smasheriaraa. I-69-ermiut tasseeriartui attoqqillassinnarlugit natermut tummak AaVG pointimik pissarseqqippoq. Qanormioq. Aap. Pilu Rasmussen. Smashikkani iluatsippaa. Taamaalilluni aamma I-69 pointinnappoq. 11-9. Christian Riis, arsamik maannakkut aallartitsivoq. Salik Larsen, illuatungaaneruvoq. Pilu Rasmussen, arsaq inissilluaannarlugu, pointinnatsitsivoq. 12-20. Christian Riis, aallartitseqqilerpoq. Claus Egede. Arsaq aninani natermut tummak AaVG pointimik pissarseqqippoq. Maanna 21-ssaa pointinnalluni. 21-12. Salik Larsen. I-69 aamma pointinnaqqippoq. Pilu Rasmussen maannakkut aallartitseriaqqittussanngorpoq. Smasheriarneqartoq. Arsaq anivoq. Taamaattumik AaVG pointimik pissarseqqippoq. 22-13. AaVG pointit pingasut taamaallaat amigaatigivai sættimi siullermi ajugaasuunissaminut. Massakkullu Claus Egede, AaVG Maniitsoq, aallartitsivoq. Aamma torrallallugu Søren Kreutzmann arsaq sakkukitsunnguamik nakkartippaa. Namminerlu aamma aallartitsissalluni piareerpoq. Markus Maratse smasherivoq, tamatumuunali arsaq anivoq. I-69-ilu pointinnaqqippoq. Søren Pissilluataaraluaqaaraasiit. Søren Kreutzmann. Niels Jørgen Jensenip smasheriakkani iluatsimmagu I-69 16-issaa maannakkut pointinnappoq. Pointinnattarnermikkut minutserpaalussuit unittoqqasuusigaluarsinnarlutik minutsit kingulliit pointit arlallit pissarsiarisaqattaarpaat. Taamaalluinnarpoq. Arsaq nitsit qaavannut univikkaluarpoq. Ai. I-69 aamma pointimik pissarseqqippoq. Pointit nikingassutaasut tallimaananngorput. Team timeout. AaVG-minngaanniit piumasarineqarpoq. Ai, ilaanngilaq, anersaartulaanissaa. Anersaartulaarluta. Aallaqqaataani aallarteqqinnissaa. Taava aaqqissaaq. Apuutissaaq. Ulapilaalertoratta. Aap. Taamaalilluta modtagninga ajorsilaarpoq. Iluarsinnassavarput eqqissillunga modtagningaarlu. Saa modtagningi uinngitsoorsuupput. Aap. Angribi. Taavalu mikisugalunnguit tallimaffiginissaa. Taakku annikitsuaraannguit eqqummaartiginissagut. Aap. Eqqummaarnerput ingerlatiinnassavarput. Tassa Volleyballimik ingerlalluarneq unittoornerlu eqqarsartaatsimiittorujussuusarami, taamaattumik ullumikkut unamminerit ingerlanneqarneranni ataasiarata tusalerparput. Suu. Team timeoutimi eqqarsaatikkut piareersimaqqissaaginnarnissap qanoq pingaaruteqartiginera sungiusaasuusut eqqaasitsissutigisaqattaaraat. Markus Maratse, kakkaak. Minik Rasmussenip akoraluarpaa kisiannili arsaq anivoq, taamaattumik AVE pointimik pissarseqqilluni. Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitsivoq. Ei. Thomas Geisler, illuatungaanerunermini iluatsitsivoq. Taamaasilluni U-69 pointimik pissarseqqilluni, aajuna. 18-23. Arsaq inussaminuuinik attulaaginnarlugu inoqanngitsumik tutsippaa. Jørgen Jensen aallartitsivoq. Arsaq anigaakkunaraluarpoq Markus Maratse. Aamma assiilluartoqarpoq. Netsit attorneqarput. AVE. Aajuna. Illuatungaanut pisoornera taanna pointimik naleqannguatsiarpoq. Taamaasilluni setbold AVE pissarsiarivaa. Kisianni iluatsinngitsoorpaat. Taamaalilluni I-69 pointimik pissarsivoq. Minik Rasmussen aallartitsilerpoq. Salik Larsen. Pilu Rasmussenip smasheriakkani ungasippallaamut tutsimmagu setsini siullermi AVE 25-19-imik ajugaavoq. Tassalu minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat setsit aappaat aallartittussaassaaq. Arnat bronzennanniunnerat setsit pingasuinnaat atorlugit naammassineqarnikuuvoq. Takussavarput una unammineq setsit qassit aqqusaarlugit naammassineqassanersoq. Unamminerup aallartinnerani pointitigut naligiittorujussuullutik angerlareersut. AVE pointerpaalunnik siuaqqalereersoq setsip uuma naajartornerani I-69 angummakkiartoqqileraluarpoq. AVE-mi arsartut ilaat oqaluttualaarsinnaavarput inuusuttoq aamma timersornikkut isumalluarnartorujussuaq Salik Larsen. Tassa kalaallit timersortartut arlallit ilisarnaatigilluartarpaat timersuutinut arlalinnut pikkorissuuneq. Salik Larsen taama inissisimasut ilagivaat. Maannakkut volleyballimi pissartanngorniunneq naammassippat taava sapaatip akunnera 15-imi, tassa sapaatip akunnerata tulliuttup tulliani illup iluani arsaannermi futsalimi pissartanngorniunnermi Maniitsuminngaanniit GM-eriaqataasussaavoq. Taava futsalimi pissartanngorniunneq naammassippat aprilip naanerani assammik arsarnermi angutit inersimasut pissartanngorniutilerpata aamma Maniitsormiut sinnerlugit unammiaqataasussaalluni. Timersuutit arlariit aallukkami taamaattumik volleyballimi unamminermi unammineq naavillugu pisseqattaarnerpassuit aqqusaaraluarlugit taannaqami aalassariinnaavilluni ingerlasarpoq. Taamaappoq. Assorsuaq alutornarpoq. Aamma saamimmik pasitsarami. Pissanganarsuaq una Una pisatsit tulleq kikkut pissarsiarisaneraat. Aamma tassa timersuutinik arlalinnik aallussisut eqqarsaatigalugit I-69-ermiut taamatut inissisimasortaqarput. Nummer 6-imi kiatsilik Søren Kreutzmann nalunngilarput aamma isikkamik arsaannermi pikkorilluinnartut ilagigaat aammalu futsalimi nunanut allanut unammisartuni siornaakkunni peqataasarluni. Taamatuttaaq aamma ipput marlulissat Pilu aamma Minik Rasmussen assammik arsarnermi aamma pikkorilluinnartut taakku ilisimaneqarput. Taavalu angutit futsalimi sapaatip akunnera 15-imi pissartanngorniutilerpata Thomas Geisler I-69 Ilulissaninngaanneersoq peqataaffigalugu GM-ertussat ilaanni allassimannguatsiarpoq, tassami februarimi Ilulissaninngaanniit KNI Cup aallakaatikkatsigu I-69 sinnerlugu isikkamik arsaannermi aamma tassani peqataavoq. Aallartilerput. Dommerip inissimanera misissoriarlugit unammineq aallarteqqissavaa. AVE uani sætsit aappaanni siulliulluni arsamik aallartitsisuussaaq. Tamarmik piareermata sætsit aappaat aallartippoq. Albert Skifte aallartitsivoq. Sætsit aappaat aallartinnerani I-69-ermiut Nukannguaq Ostermannertaat isersimaqataavoq. Markus Maratse. Arsaq asserneqareerluni, asseriarneqareerluni animmat I-69 uani sætsimi siulliulluni pointimik pissarsivoq. Christian Reyes maannakkut arsamik aallartitsisuussaaq. Aamma pointimik pissarseqqipput. 2-0. Christian Reyes aallartitseqqilerpoq. Filippinerininngaanneersoq. Maanna ukiut sisamassaa Ilulissani najugalik. Tamatumuuna nitsit qulaatinngilaarpai. Taamaasillunilu AVE uani sætsimi siullermeerluni pointimik pissarsivoq. Markus Maratse aallartitsilerpoq. Napasoq eqqorneqarmat AVE pointimik pissarsivoq. Qallunaatut antennemik taaneqartartoq. Eqqortooramikku. Taamaasillutik pointitigut naligeeqqilerput tamarmik marloraarlutik. Søren Kreutzmann smasserigaluarpoq, arsarli attorneqarani animmat AVE pointimik pissarsivoq. 3-2. Kiap tigoriassaneraa erseqqissumik isumaqatigiissutigineqanngimmat tamanna AVE-p pointinnassutigivaa. Markus Maratse arsamik aallartitserialerpoq, aamma aallartitseriarnermi unammisat akornginut arsaq inissikkaanni kiatigoriassaneraa nalorninarsisillugu pigaanni aamma tamanna pointinnannermik kinguneqartarami. Claus Egede. Ala. I-69 pointimik pissarsivoq. Maanna pingajussaa pointinnallutik aana Niels Jørgen Jensenip illuatungaaneeriagaa Salik Larsenip angumaqqarlugu qummoraluarpaa. Itaminilli angumaneqanngimmat. I-69 arsamik aallartitsisunngortinneqarpoq. Claus Egede smasherillualaavippoq. Claus Egede aamma futsalimi pissartanngorniuttoqalerpat Maniitsormiut sinnerlugit unammiartortussat ilagivaat. Massakkullu Niels Nikodemussen aallartitsissalluni piareerpoq. Pissangaatsiartarput. Tassa angutit unammineranni nitsit 2 meter 43-mik portussuseqarput. Taakkulu qunaatingaatsiarlugit smasherisoqarnera eqqarsaatigigutsigu Taleq smasheriassutigineqartoq pikukangaatsiaq pisarpoq. Arsaq anivoq. I-69-ilu pointinnappoq. Point nikingassut ataasiinnanngorpoq. Thomas Geisler. Aallartitsissalluni piareerpoq. Claus Egede. Pilu Rasmussen. Ikkaak Markus Maratse. Sikillualaavippoq aatsaannguaq. Suu. Salik Larsen. Salik. Smissaassualaavippoq. Immaqa aatsaaginnaq qummoornissaq sioqqutilaarlugu sillimaffigineqartut ilagilluinnaramikku Claus Egede. Kisianni aamma periarfissat ilagilluinnarpaat Salik Larsen. Immaqa sekundit kingullerpaaq atorlugu. Suu. Albert Skifte aalajangertarpoq kimooriassanerlugu. Markus Maratse tigullualaavippaa. Claus Egede pilluatungaanooriakkani iluatsinngimmagu I-69 pointinik pissarseqqippoq. 5-6. Niels Jørgen Jensen aallartitsivoq. Arsaq aninani natermut tuppoq, taamaattumik I-69 pointimik pissarsimmat tamarmik arfinileraarput. Pissanganaq. Niels Jørgen Jensen arsamik aallartitserialerpoq. Ala. Markus Maratse pilluatungaanooriakkani iluatsinngilaa, taamaattumik pointimik ataatsimik I-69 maannakkut siuarsimalaalerpoq. Niels Jørgen Jensen aallartitseriassaaq. Smasheriarneqartoq. Arsaq anivoq. I-69-ilu pointimik pissarseqqilluni. Maanna arfineq-pingajussaapput pointinnallutik. 8-6. Niels Jørgen Jensen aallartitsivoq. Claus Egede. Søren Kreutzmann illuatungaanoorinermini pointinnatsitsivoq. I-69 qulingiluaraarmat. AVE arfinileraaqqasoq team timeout AVE-mit piumasarineqarpoq. Ja, ingerlalluarama unitsinniarlerinerlu taamaattoq kisianni iluarsissaaq. Modtagning ajunngitsorujussuuvoq. Nukappiaq Aasianni taakku allanngortinnerunissaat 6, 5, 4, 3, 4-annaavikkut. Ja, uanga allakkut aamma periarfissaqalissaguma. Modtagning ajunngikkaluarpoq. Aamma suli arsinaalerpoq. Suu. Tassa taanna ullumikkut arlaleriarlugu tusartarparput nikorfanermut tulleriiaarnerup normulersarneqartarnera. Taava nukappiaqqap inissisimanini allanngortinnerulaassagaa Claus Egedep qinnutigerpallappaa, Clausiusorivara. Aap. Taama oqarpallattoq. Niels Jørgen Jensen aallartitsivoq. Aamma I-69 pointinik pissarseqqippoq. Maanna quleraarput, AVE arfinileraaqqasoq. Sætimi uani I-69 ajugaassappat taava pinngitsooratik sætit sisamaat aqqusaartussanngussavaat. Claus Egede. Suli unammineq ingerlavoq. Claus Egede. Angumaassanerlugu. Qummoorpallaarnaguli taamaattumik AVE pointimik pissarsivoq. Tamat Atuunnak Claus Egede aallartitsissalluni piariilerpoq. Ala. Smasheriakkat asserluaqattaarlugit. Markus Maratse smasherillualaarpoq sakkortoqisumik. Aajuna. Kak. Claus Egede aallartitsinissamut piareersarpoq. Arsaq angumeqqarneqarpoq. Natormik tulersorisaq annaanneqariataartarami. Tassa taanna pannakaamik taasannguatsiarpaat. Markus Maratse aamma sakkortoorujussuarmik smashereqqippoq. Aajuna uani tarrisimalaarsinnarluni. Kakkaak. Inissilluataaqalugu smashereqqippoq. Tassalu pointinik sisamanik I-69 T-6-imut siuarsimaleraluartoq. Maannakkut AVE pointitigut angummateqqissalluni periarfissaqarluni arsamik aallartitserialerpoq. Arsaq marloriarlugu Albert Skiftep attormagu I-69 pointimik pissarsivoq. 11-9. Pilo Rasmussen. I-69 aallartitsivoq. Markus Maratse, tamatumuuna asserluarpaat. Aamma. Aamma. Aamma illuatungaaneeriarnerminik allanngorartitsillaqqittarpoq ilaatigut sakkortoqisumik, ilaatigut sakkortunngitsumik inissilluaannarlugu aamma uani marloriarlugu attorneqarpoq. Nalornisitsiami smashissanerlugu immaqaluunniit sakkukitsunnguamik. Tassani torrallalluinnarpaa. Dommerip marloriarlugu attuinerarlugu naliliinera Søren Kreutzmannip smashianngikkaluarpaa, kisianni dommeri tassa naalagaavoq Nuka Bjerg Petersen. Assa. Nukannguaq Ostermann. Smasherillualaarpoq. Aajuna. Tassa ulloq siulleq marlunngormat GSS-imut unamminerminni orluarsinikuugami ulluni kingullerni taanna ippigalugu arsanngeqattaarpoq. Aammalu atuutigileraangamiuk tusialeriartortarnera malunnarsisarluni takussavarput uani unamminermi qanoq isersimatigiumaarnersoq. Iligiinni sunniutilerujussuugaluarpoq. 13-10. Suli I-69 siuarsimavoq. Oj. Albert Skifte. Takasaallualaavippoq aasiit. Namminerlu aamma aallartitsilerpoq Albert Skifte. Thomas Geisler. Arsaq minulaannguaramiuk illuatungaanerluanngimmagu. AVE pointimik pissarseqqippoq. Point ataaseq nikingassutaalerpoq. Angumaaqqattaarneqarpoq. Aamma una. Markus Maratse. Atta. Smasherillualaarpoq, arsaq aninani natermut tuppoq. Tamarmik naligiilerput, tamarmik 13-eqarput. Albert Skifte. Søren Kreutzmann, smasherilluarpoq. Suulup iluatsilluippaa. Piareeqqanngitsuugallanneq pointinik naleqallattaavoq. Suu. Uani sætimi Christian Riis arsamik aallartitseriassaaq. Netsit attorneqartutut aalariaallakkaluarput. 14-14. Markus Marti. Markus Maratse, arsaq maannakkut aallartitsivoq. Thomas Geisler, pointinnassutaasumik illuatungaaneeruvoq. Thomas Geisler, siornatigut inersimasuni pissartanngorniuteqataatillugu takunikuugunanngilara. Aamma ukua pissartanngorniunnerat maani Maniitsumi peqataaffigisani sungiussiffigigaluttuinnarlugit. Suu. GM naammassinialerpaa. Volleyball ingerlatiinnassaguniuk aamma ilimanarpoq ukiuni tulliuttuni pissartanngorniunneqartarnissaani takussaallattaasut ilagiumaaraat. Claus Geisler arsaq attorneqarnianivoq. Taamaasilluni I-69 pointinik pingasunik maanna siuarsimalerpoq. Claus Egede. Thomas Geisler aatsaat eqqartoriarakku. Aap. Tuuma pangutaa eqqaagaluarpara. Imaallaammi kilaasi eqqaalaarpatsigit. AVE pointimik pissarsivoq. Niels Nikodimussen massakkut arsamik aallartitsilerpoq. Pointit marluk suli allanngortoqariaannaavoq. Assa. Minik Pilu Rasmussenip smasheriaraa. Avammut anigami. Taamaalilluni pointi ataaseq nikingassutaalerpoq. Arsap aaneqarnerani tamanna iluatsillugu AVE-p arsartueqaloqatigiippallapput. Ai. Aamma pointinnatsitsissutaasumik Thomas Geisler illuatungaaneeruvoq. Tassalu I-69 maannakkut 18-eraarluni siuarpoq. AVE 16-eraaqqasoq. Sættimi siullermi AVE ajugaavoq 25-19. Uani Thomas Geisler illuatungaaneerujakkani uani iluatsinngimmagu pointi ataasiinnaq nikingassutaaqqilerpoq. Salik Larsen massakkut aallartitsissalluni piareersarpoq. Ai. Angumeqqarneqarpoq. Suu. Assa. Claus Egede. Unammisut naligiissilerlugit. Smasherilluarpoq. Tamarmik. Kakkaak arsaq angumeqqarneqaqattaaleraangat. Qanoruna timersortarfik ulikkaavilluni noqartuuppat nipeqartigisassagaluarpa. I-69 pointinik pissarseqqippoq. Pilu Rasmussenip illuatungaaneerujakkani iluatsimmagu. 19-18. Arsaq. Utaaraluarpoq kisiannili uani sioqqullugu. Napasoq Antiini attorneqarmat. AVE pointimik pissarsivoq. 19-19. Massakkut assut naligiipput. Ai. U-69-ilu pointimik ataatsimik maanna siuarsimaqqilaalerpoq. Tamatumuuna Pilu Rasmussen. Aallartinnissaminut piararpoq. Netsit qulaateqqarlugit. Taamaasilluni U-69 21-19-imik siuarsimalaalerpoq. Pissanganaq. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Albert Skifte pakasaavoq, U-69-ermiulli angumeraat. Nukannguaq Ostermannip illuatungaaneruakkani iluatsinngilaarmagu AVE pointimik pissarsivoq. Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitseriassaaq. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Uanili aamma iluatsippaa. Smasserinermini iluatsitsivoq, taamaasilluni U-69 pointinik marlunnik maanna siuarsimaqqilerpoq. Nukannguaq Ostermannilu arsamik aallartitsisuussaaq. Tusiannaammat malunnarunnaarsimammat qujanaq. U-69 pointinik pingasunik siuarpoq. 23-20. Pointit marluk amigaatigivaat pointit sisamaata ingerlateqqaarlugu ingerlateqqaarneqarnissaanut angusaqarnissaminnut. Sekundit 30 oqaloqatigissapput. Saavit tamarmik tamarmik arriitsuarsuupput. Suu. Arriingaarmata assaannarmilluunniit tigusinnaavagut. Ja. Ajunngilaq siuaamilaartoq assatsinni tigullugu. Taava inississaagut. Taava Nukannguaq nummer 7, siuaqqaavik siullertut. Piareersimaffissaaq. Taava uku sinaani tusiarluanissaasi sangutitsisarami. Sangutitsisarput. To, tre! Volleyballip iluani eqqarsariallaqqissuunerat Markus Maratsip Claus Egedelu uani tusaatsiarparput. Aallarteriarneqartut sakkortoorujussuanngimmata tiguseriarneq allaanerulaarsinnaasoq Markus Maratsip inassutigivaa. Soorlu uani. Tassalu AVE pointimik pissarsivoq. 21-23. Timeoutip iluaqutaanera aamma uani. Unillatsiartarneq taamatut iluaqutaasarpoq. I-69-ip set bold pissarsiarivaa. Paarlatsissamaatai taakku nikorfarrattut uani assimi takusinnaavagut immaqa pisseqataasarput. Suu. Christian Riis aallartitsilerpoq. Qanormioq. Salik Larsen. Qulaatariaqassavaa. Markus Maratsi. Smasserilluaraluarpoq asserneqarlunili. Aamma. Aamma. Salik Larsen. Tassalu. I-69 sættit aappaanni 25-21-mik ajugaavoq. Taamaasillutik pinngitsooratik sættit sisamaat aqqusaartussanngorpaat. Uanili. Aamma uani sættit aappaanni takusinnaavarput Nukannguaq Ostermannip isersimalernera iligiinnut qanoq sunniuteqartigisoq. Suu. Minutsit pingasut unillatsialeriarlutik aallarteqqissapput. Pissanganavipput unammisut. Sættit pingajuanni kikkulluunniit ajugaagaluarpata pinngitsooratik sættit sisamaat aqqusaartussaavaat. Taavalu sættit sisamaata naammassinerani tamarmik sætsini marloriarlutik ajugaasimassappata sættit tallimaat aqqusaarneqartussaassalluni. unammisut naligeeqqigamik taamaariaannaavoq. Taava aamma eqqaasinnaavarput ukioq manna pissartanngorniuttoqarnerani malittarisassat. Tassami inersuarmi isersimanermi malittarisassat pisarnermit allaanerummata taamaattumik uiminnatsitsineq aamma pisarnermit allaanerussuteqangaatsiarpoq. Suu. Takuarput arnat bronzennanniunnerat naammassimmat. Pisarnertut ujammit atiteqattaarlugit ujaminnatsitsineq pinngitsoq. Taavalu aamma unamminerit naammassigaangata qujaffigeqatigiittarneq taanna ulluni siuliini takusaqattaareerparput. Natsit akornanni, natsit akunnermiliullugit nikuissinnarlutik meterinik arfinilinnik ungasissuseqarlutik. Imminnut aalateriffigalutik imaluunniit sikiffigalutik qujaffigeqatigiittarput. Tamanna immaqa eqqumiigilaarlugu qungujunnertalersuinnartarpaat. Suu. Eqqaaqqissinnaavarput arnat pissartanngorniunneranni tulleriinnerit imatut inissisimammata maannamut nummer 5-inngorput C-70 Qasigiannguaninngaanneersoq. Nummer 4-nngorput PVN Nuumminngaanneersoq. Taavalu bronzennallutik KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Angutit pissartanngorniunneranni nummer 5-itut inissipput AVS Sisimiuninngaanneersoq. Taava uku unammisut ajorsartui nummer 4-nngussapput ajugaasut bronzennassallutik. Arnat finalernerat aqagu nalunaaqutaq 10-nut aallartissaaq. Angutit finalernerat ullup qeqqanut aqagu aallartissalluni. Taamatut unamminerit aallartinnissaat aalajangiunneqarnikuuvoq ualimut nalunaaqutaq 3-nut aallartittussamik qineqqusaartunik aallakaatitsisoqartussaammat. Taamatuttaarlu aamma aqagu nalunaaqutaq 3-nut ualikkut aallartittussamik qineqqusaartunik aallakaatitsisoqartussaammat finalernermi unamminerit aallartinnissaat taama siusitigisimut inissinneqarnikuupput. I-69 uanisatsimi siulliulluni arsamik aallartitseriassaaq. Christian Riis piareerpoq. Arsarli anivoq. Point siulleq AVI pissarsiarivaa. Taavalu Albrecht Skifte aallartitsilerpoq. Claus imaluunniit Thomas Geisleip arsaq itaarteqqarluinnarpaa. Uani iluatsillugu. Søren Kreutzmann. Massakkut aallartitsilerpoq. Arsaq ikaaqqarluinnartoq, taamaattoq AVI-p suli periarfissarsiorfigisinnaavaa. Kakkaak sikeriasaapallakkaangamik. Suu. Sukkasoorujussuarmik arsarlu illuatungaani natermut tummat aninani I-69 aappassaa pointinnappoq. Angumeeqqarneqarpoq. Ai, ala. Pingajussaa, I-69 pointimik pissarsivoq. Thomas Geislerip. Arsartut kiaguqimmata arsaq. Allarterneqaqattaartarpoq, taamaattumik ilaatigut malunnartarpoq arsamik qaninnerusoqaraluartoq, arsaq allarterigaq perusunneqartartoq. Markus Maratsi uani assiillualaavippoq. Soorlu una arsaq Assakaatillunga anisiinnarneqartoq allarteriikkamik maannakkut. Joo. Markus Maratse arsamik tigusivoq. Aallartitsilerlunilu. Netsit attorneqarput. AaVeep pointimik pissarsissutigisaanik. Taamaattumik maanna tamarmik pingasunik pointinnassimalerput. Markus Maratse arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. Ai. Angumeqqarluinnarneqarpoq. Niels Nikodemussenilli arsaq inulaannguarlugu taamaattumik sisamassaa I-69 pointinnappoq. Thomas Geisler. Aallartitsivoq. I-69 passaraluarpaa arsarli anilluni natermut tummat tamarmik sisamanik maanna pointinnassimalerput. Niels Nikodemussen arsamik aallartitseriartuussaaq. Ai. Kannguaq Ostermannip illuatungaanerugakkani iluatsippaa. Taamaasillunilu I-69 pointimik ataatsimik pissarseqqilluni. Tamarmik sætsimik ataatsimik ajugaanikuupput. Taamaattumik uani sætsimi arlaat ajugaagaluarpalluunniit pinngitsooratik sætsit sisamaat aqqusaartussaavaat. Aamma. Kannguaq Ostermann. Aatsaaginnaq pissinnermi kingorna soorlu tusiariaallattoq. Suu. Arfinilissaa pointinnapput. Niels Jørgen Jensen. Aallartitsivoq. Salik Larsen. Arsaq attorneqarani anivoq. Taamaasillunilu I-69 arfineq-aappassaa pointinnalluni. Illuatungaaneruarneqarpoq assammut tunniussaq toraarsivallaanngimmat. Nukannguaq Ostermannimut angumeriniassallugu ajornakusoorpoq aamma tusianneruleriartornera soorluuna malunnarsilaaqqasoq. Suu. Kakkaak. Pilu Rasmussen smasherillualaavippoq. Taamaasilluni I-69 arfineq-pingajussaa pointinnalluni. Netsit attorneqarput taamaasillunilu AaVeep pointimik pissarsivoq aajuna asseeriarnermi Nukannguaq Ostermannip una netsit sukarutaat qaqortoq talliminik attoqillakkamiuk. Claus Egede aallartitsivoq. Arsaq aninani natermut tussimasoq. Titarnermik nakkutilliisoq. Aggu Lynge nalunaarpoq. I-69-ermiut tamanna isumaqatiginngikkaluarpaat. Tassalu maanna pointitigut naligeqqilerput tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Qanormioq. Arsaq anileraluarpoq. Pilu Rasmussenip attormagu AaVeep pointimik pissarsivoq. Taamaalilluni 9-8. Claus Egede aallartinnissaminut piareersarpoq. Pointitigut maanna naligiittalerput. Nukannguaq Ostermann. Aallartitsinissaminnut piareerpoq. Kiamita smasheriassavaa. Immaqa uani. Arsaq illuanut pinngimmat pointimik ataatsimik I-69 kinguatsiareerluni. Pointimik ataatsimik maanna siuaqqippoq. Nukannguaq Ostermann. Aallartitsivoq. Aamma Markus Mathip illuatungaanooriakkani iluatsinngilaa. Taamaattumillu I-69 pointimik pissarseqqilluni. 11-9. I-69-imut. Markus Mathip. Atsa. Sakkortoorujussuarmik smasherivoq. Arsap uteriarnera sillimaffigineqanngilaarmat. Ali aajuna timimiunnerusoq akoraluarpaa, kisianni tassa AVI pointimik pissarsivoq. Nukappiaraq Petersen piareerpoq, pointi ataasinnguaq taamaallaat nikingassutaavoq. Suulut. Søren Kreutzmann smasherilluarpoq. Taamaattumik I-69 pointinik marlunnik siuaqqippoq. Christian Riis aallartitsinissaminnut piareerpoq. I-69-ermiut arsaq. Arsarfiannut arsartummat AVI pointimik pissarsivoq. Ilaatigut taamatut ammalortunngorlutik sekundialunnguit oqaloqatigiippallalaartarput, suut tungaatigut immaqa saassusseriarnissaq isumaqatigiissutigalugu. Pointi ataaseq nikingassutaasoq unammineq ingerlaqqippoq. Pointitigut naligeeqqilerput. Albert Skifte arsamik aallartitseriartuussaaq. Arsaq anivoq. Taamaasillunilu I-69 pointimik pissarsivoq. 13-12. Søren Kreutzmann aallartitsinissaminnut piareersarpoq. Netsit sukaarutaannut arsartussinnarluni utersaarmat I-69-ermiunillu angumerineqarani pointitigut maanna naligeeqqilerput. Markus Maratse takanna piareerpoq. 13-13. Aamma AVI-p asseeriarnini uani iluatsippaa, taamaasilluni pointimik ataatsimik kinguaqqalaaruarsinnarluni pointimik ataatsimik siuarsimalaalerluni Markus Maratse maannakkut aallartitseriaqqilerpoq. Arsaq anivoq. Naa, anisimanngilaq. Killerpiannguani tukkami aajuna arriillisinnerani takussavarput. Titarnermut tukkami. Taamaattumik anisitut nalunaarutigineqartussaanani. Markus Maratse aallartitsisarpoq. 15-13. Aamma. Pointinik arlaqarnerusunik unittuussanngikkunik oqaloqatigiinnissaq pisariaqartikkamikku I-69-ermiut team timeoutimik piumasaqarput. Utai kivilluaraangatsigu saassussinerput ajornaa. Ila. Qassiinnarlugu. Stop. Ingerlaqqippoq. Aammalu. Ja, let's go. It's okay, it's okay. Let's go, let's go. Eqqarsartaatsip imaluunniit eqqarsaatikkut piareersimaqqissaarnissaq ullumikkut tusaqattaartupilussuuarput team timeoutertoqartarnerani. Aamma Nukannguaq Ostermannip arsartumili oqaasii taamaapput. Markus Maratse aallartitsinissaminnut piareerpoq. Mitsilli qulatinngilai. Taamaattumik I-69 pointimik pissarseqqippoq. Ipaarulluinnaraangami. Ala. Suli ingerlavoq. Claus Egede. Peter Rasmussen. Smasherilluarpoq. Taamaasillunilu pointi ataaseq maannakkut nikingassutaaleqqippoq. Aana arriillisinnaanera takuarput pissilluataaqaaraasiit. Thomas Geisler arsamik aallartitseqqilerpoq. Ungasippallaamulli tutsimmagu AVE pointinik marlunnik siuarsimalaaqqilerpoq. 17-15. Niels Nikodimussen aallartitsissalluni piareersarpoq. Netsit attorneqarput. Tassa tigusineq siulleq qanoq pingaaruteqartigisoq uani takuarput. Arsaq nangeqqissallugu piuminaalaartumut inissinneqaraangat tamanna pointimik annaasaqarnermik kinguneqallattaasarpoq. AVE pointinik pingasunik maannakkut siuarsimavoq. Minik Rasmussenip, Pilo Rasmussenip smashingaa AVE-rmiut asserlunga anisimmassuk I-69 pointinik marlunnik maanna kinguarsimalaaqqilerpoq Niels Jørgen Jensen. Netsit imaluunniit illuatungaanut tummarsimasoq aajuna arriillisinnaanera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Illuatungaanut illuttummarami aamma netsit attoqqallannguatsiarpai, taamaattumik pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Aamma I-69 pointinik pissarseqqippoq. Tamarmik attaneraarput, kakkaak setsit aappaat, suu, setsit pingajuat sivisuuvoq. Niels Jørgen Jensen arsamik aallartitseriassaaq. Assorsuaq naligiipput. AVE pointimik pissarsivoq. Tassa aamma taamatut naligiiffiutigisumik unamminermi qummoorusartuusup Hiivarip pingaaruteqarnera malunniuttarpoq. Suu. Toqarsillaqqissumik Hiivareqarneq ilaatigut kikkut ajugaasuujumaarnissaannut aalajangiisuusinnaasarpoq. Tamarmik maanna pointimikkut naligiilerput 19-19. Pilo Rasmussen aallartitsissalluni piareersarpoq. Claus Egede illuatungaanerulluarpoq, taamaattumik pointimik ataatsimik AVE maanna siuarsimalaalerpoq. Taavalu Claus Egede aallartitsissalluni piareersarpoq. 20-19. Søren Kreutzmannip illuatungaanerulluarluni iluatsinngilaa, aamma qummooriagaq portorujussuannginnami, taamaattumik sakkortuumik illuatungaanerussallugu ajornakusoortumik inissisimalluni. Pointit marluk nikingassutaaqqilerput. Claus Egede aallartitsivoq. Kisianni sakkortunaarlugu. Iluatsinngilaa. I-69, Nukannguaq Ostermann. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Aamma Markus Marup iluatsippaa. Tassalu maanna aajuna asserneqaraluarpoq kisiannili tulliulluni tigusissamut inornartumut tulluni. 22-20. Nukappiaraq Petersen arsamik aallartitserialerpoq. Ai. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Ai. I-69-ilu pointimik pissarsiaqqippoq. 21-22. Søren Kreutzmann aallartitsilerpoq. Naamik. Tulleriinnertik Søren Kreutzmannip puigutsiaraluarpaa. Christian Riis. Riis. Albert Skiftep kukkusagai taamaattut ikittuaraarsuugaluarput. Inali pointimik naleqarpoq. 22-22. Christian Riis. Netsit qulaateqqarlugit. Aamma. I-69 pointimik pissarsivoq. Team timeout. AVI. Pissanganaq. Ai. Wow, eqqissilaarta. Anersaartulaarta. Uippakajaarsutissaqanngilagut. Eqqissiillutik arsaanissaat. Nalunngilarput sussanerlutik. Eqqanngortut aalipaatiusugupput tigusussaavutit. Ha? Aamma. Saavin. Aamma. Saariffaalimut, saariffiusimanngitsugut naammatsereeraluarput. Ingerlaqqinnaarta. Kisiannimi isuattaarput. Aamma. Kikkut periartussanngorlugit tunniussisaqattaarnerit aaqqiallannissaat. AVI-minngaanneersut team timeouternerminni eqqartorpaat. Christian Riis uani aallartitsissaaq, takussavarput I-69-ip setbold angusinnaassaneraa. Dommeri piareermat. Iversen. Aap, arsaq aatsaannaq isimminneqarami sakkortuumik. Taamaattumik taanna mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqannguatsiarpoq. Qanormita una naammassineqassava, Claus Egede. Sisamassaa arsaq attorneqarmat. 23, 23. 23. Tassani takoqqipparput qummoorisuusartut Heeverip ingerlateqqikkuminartunik tunniussinissaa qanoq pingaaruteqartigisoq. Albert Skifte arsamik aallartitsivoq. Ala. Markus Marti. Tassalu setbold. AVI-p pissarsiarivaa. Team timeout. I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Team timeout iluaqutaavissortaramik. Two, Natian. He will finish it. Okay. Ila. Isilaaginnassuaq. Ila. Modtagning. Let's go. Two. Periarfissinneqartussat Niels Jørgen Jensen imaluunniit Thomas Geisler I-69-ip isumaqatigiissutigivai. Arsap qummoriarnerani tassa taakkuupput Christian Riisip immaqa tunisassatut eqqarsaatigisassai siulliit. Maannakkulli AVE Albert Skifte aallartitsivoq. Niels Jørgen Jensen. I-69 pointimik pissarsivoq, 26-moortussanngorput, 24-24. Søren Kreutzmann aallartitsissalluni piarpoq. Arsaq aniartortutut isikkoqalaaraluarpoq. Kikkummita setboltiinnassappat, I-69 setboltiinnappoq, aatsaannguaq AVE setboltiinnaqqareersoq, 25-24. Tamarmik setsimik ataatsimajuaanikuupput. Massakkullu Søren Kreutzmann aallartittarpoq. Ala. Sisamassaa I-69-ermiut attormassuk. 25-25. Sisamassaa immaqa millimeteri imaluunniit centimeterimik pukkinaajallanneqarmat taamatut pisoqarpoq. Markus Maratse. Aallartitsilerpoq. Tamarmik 25-raarput. I-69 selv bolden pissarseqqippoq. Nalornisoornarami netsit qulaatissanerai. Suu. Nukannguaq Rostamannip tigoriagaa pitsaanerpaajunngikkaluarpoq. Pointimilli naleqarpoq. Taamaappoq. Thomas Geisler. Set ball. Claus Egede. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Ala. Aamma. Suli. Una anivoq. Arsaq anivoq. 26-26. Set. Unammiartut kisimik maani inersuarmi isersimaqqusaammata kisianni isersimasuusut illiatinneqaqattaalaavissorput. Suu. Saannguatsinni issiapput AVE-p arnartai taakku angutitaminni illersuillutik nikueqattaarlutillu. Pikkusuttorujussuupput. Niels Nicodemussen aallartitsivoq. Aamma I-69 set boltimik pissarseqqippoq. Set bolti pingajuat. Tamatumuuna Niels Jørgen Jensen aallartitsilerpoq. Aammalumi tassa setsit pingajuanni I-69 ajugaavoq. 28-26. Kakkaak setsit aappaat, setsit pingajuat naligiiffiusorujussuulluni ingerlavoq. Setsimi siullermi AVE 25-19-imik ajugaavoq. Setsit aappaanni I-69 25-21-imik ajugaavoq. Setsit pingajuat pissanganaqisoq angusaqattaaffiusoq naammassivoq. Tassani I-69 28-26-imik ajugaasuulluni. Setsit sisamaanni I-69 ajugaasinnaagunni bronzinnassaaq. Setsilli sisamaanni AVE ajugaassappat. Setsit tallimaat aqqusaaqqaarlugu ajugaasussarsiниарtussanngussapput. Minutsit pingasut oqaloqatigiinnermut takuarput. Saassussinermi immaqa ingerlaqiusissaq. Allannguallatsinnissaa AaVip eqqartunnguatsiarpaa aamma sætsit pingajuat ingerlanerani sakkortuumik smasherisartuusut I-69-iminngaanniit asserluarneqaqattaaramik. Aamma tigujuminaatsumut arsap inissinneqarnerata kingorna heiveriusuminngaanniit, qummoorisuusartuminngaanniit smasherisussamut tunniussat ajornakusoornerusarmata taakku aamma AaVip eqqartugaasa ilagissannguatsiarpaat. Tassami AaVip smasherillaqqittuit pikkorilluinnartut marluk ikinnerpaamik marluupput, Markus Maratse aamma Claus Egede aamma ulluni siuliini takusarparput Salik Larsen. Saamittaat ajunngivissumik illuatungaanerusaqattaartartoq. I-69-ip sætsimi aatsaannaq naammassisumi ajunngivissumik smasherisaqattaartorisaa tassaaneroq Pilo Rasmussen. Kisianni aamma sætsit aappaanniit Nukannguaq Ostermannip isersimaqataalernera ilagiinnut sunniuteqarpoq. Aamma pointerpaalunnik iliminut pissarsititsillattaavoq. Aamma Søren Kreutzmann ajunngivissumik sætsit pingajuanni pointinnassutaasunik illuanerusaqattaarpoq. Heiveriusut allanngortillattaavaat, ilaatigut Niels Jørgen Jensen qummoorisuusartutut inissinneqarsinnaasarpoq. Sætsilli pingajuanni Christian Riis qummoorisuusartutut atorneqarluni. Arsartunik taarserarujussuanngillat uku unammisuusut. Unammineq naligiiffioqisoq isersimaqatigiit aamma qallunaatut taasagaannik iligiittut rytmi atigaangassuk taarsiinissaq ungasilliallaqqittarami. Maappoq. Nå, Stiffi. Massakkut. Kikkut sætsit sisamaannik ajugaassappat? Ilimagisaqanngilanga, tamarmik periarfissaqarput. Tassa iluatsitsinerit taakkua ajugaassapput uanga isumanni. Kisianni tamarmik ammavoq. Massakkut. Ukua unammisuusut volleyball nittarsaallualaavippaat. Suu. Takorannersorparujussuarnik takutitsisaqattaarput, smashit sakkortuut, angumerseqqarnerit. Assigiinngitsut tamakku aqqusaaqattaarlugit. Una unammineq ingerlavoq. Sætsit sisamaanni I-69 siulliulluni pointimik pissarsivoq. Christian Riis maannakkut arsamik aallarteriartuussaaq, aallartitseriartuussaaq. Salik Larsen. Markus. Markus Maratse. Arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Taamaattumik AaVe pointimik pissarsivoq. Tamarmik ataasiarput. Markus Maratsilu arsamik aallartitsisuussaaq. Unammisut nuannivipput, assorsuaq naligiipput. I-69-ilu pointimik pissarseqqippoq, Søren Kreutzmannip illuatungaanerugakkani iluatsikkamiuk. Uani sorleq asseriassanerlugu nalornisoornarsinnaasumik Christian Riis tunniussigami periarfissat marluk pigigamigit Thomas Geisler imaluunniit Søren Kreutzmann tuneriarsinnaallugit. Massakkut I-69 aallartitsivoq. Aja. Tassalu Peter Rasmussen pointinnassutaasumik smashereqqippoq. I-69-ilu maannakkut pingasunik pointinnappoq. Søren Kreutzmann. Claus Egedep inissilluaraluarpaa. Aammalu I-69 inissisimasuarpoq. Arsaq anivoq. Taamaattumik I-69 pointimik pissarsivoq. Sisamassaa pointinnalluni. Massakkut Søren Kreutzmann, I-69, aallartitsissalluni piareerpoq. Aamma pointimik pissarseqqipput. Tallimassaa pointinnallutik. 5-1. Pointinik arlaqarnerusunik kinguassagunik AVE-p soorluuna erniinnakanneq team timeout pisariaqartilissagaa. Uanili Suulup Søren Kreutzmannip qulaatinngitsoorpaa, taamaalilluni AVE pointinik pissarsivoq. Massakkullu Niels Nicodemussen aallartitsissaminut piareerpoq. Arsaq anivoq. I-69 taamaasilluni pointinik pissarseqqippoq. Arfinilissaa pointinnalluni. Tassa ilimatsaatilerlugu team timeout. AVE piumasarivaa. Isumaqatigiissuterput. Suu. Uagut pointinik tuniorarsinnaalugu. Taakku nammineq katersinissaat. Uagut killormuuani aamma. Suli arriitsuararsuarmik tunnisartaa. Ima torsakaavitigut. Anaartoqallaarikkit. Anaartartuusuukkit. Taava centeri piumanera ajunngilaq. Tassa nammineq kukkussuteqarnikkut pointinik tunniusseqattaarneq minnerpaaffissaminiittariaqartoq Claus Egedep arsaqatiminut oqaatigerpallappaa. Thomas Geisler arsamik aallartitserialerpoq. Claus Egedep inoqanngitsumut inissilluarpaa. Kjeld Larsen aallartitsilerpoq. Aamma. Aammalu arsaq aninani natermut tummat AVE pointimik pissarseqqippoq. Team timeout aasiit. Tassani. Allannguuteqartitsivoq. Suu. Salik Larsen aallartitsivoq. Assa. Tamatumuuna akorluarneqarpoq. Markusip periataartarnera assut. Tassa tigusineq siulleq qanoq pingaaruteqartigisartoq uani takoqqipparput. Suu. Thomas Reisimut ingerlateqqissallugu piuminaatsumik arsaq inissinneqarami, tassalu pointi nikingassutaasoq maanna ataasiinnanngorpoq. 5-6. Salillu qulaatinngitsoorpaa taamaalilluni I-69 pointinnappoq. Tassa eqqaaqqissinnaavarput uani sætsit sisamaanni I-69 ajugaassaguni bronzinnassaaq. AVE pinngitsoorani uani sætsimi ajugaaniartariaqarpoq. Sætsi tallimaat aqqusaaqqaarlugu ajugaasussarsiorniartoqassappat. Aamma uani takoqqipparput arsap illuatungaanoorneqarnerata kingorna attuineq siulleq qanoq pingaaruteqarluinnartigisoq. Maannakkulli Claus Egede aallartitsilerpoq. 6-7. Ipaarulluinnaraangami. Kummigooq pointinnassappat uani. Markus Maratse. Asserillualaarpoq, assariarneqaraluarpoq. Kisiannili angumeriuminaatsumut pilluni. Aajuna. Taamaalilluni unammisut naligiilerput, tamarmik arfineq-marloraarput. Claus Egede aallartitsilerpoq. Qanoq pisoqalernera Markus Maratsip paasilluarpaa, taamaattumik Nukannguup Christian Riis tunoqqullunga arpalersorsinnarluni pakasaariarnera pointinnatsitsissutaasumik asserlugu. Claus Egede. 8-7. Pointimik ataatsimik siuarput. Aamma. Peter Rasmussen. Claus Egede. Piuminaatsumut inissillugu illuatungaanerumagu pointit nikingassutaasut marlunngormata team timeout I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Suu, timulaalu, suusuarpugut. Modtagningen torrisuar. He said it's in front. Yeah. Then give him. Ma, tuka, mas massileraangata immannguaq sasalaartaruni. Suu, suu. Taava tatumma allinngiinnartassapput, asassuarput, kisianni sasalaartaruni. Suu. Suu. Tassa taanna arsap illuatungaaneerneqarnerata kingorna tigusineq siulleq eqqaaqqinneqarpoq. Aamma taanna ilumoorami Christian Riisimut qummoorsereernissamut ajornakusoortumik tunniunneqaqattaarmat. Suu. AaVe maannakkut pointinik marlunnik siuaqqalaarpoq. Aana. Markus. Arsaq anivoq. Taamaasilluni I-69 pointimik pissarsivoq. Point nikingassut ataasiinnanngorpoq. Pilu Rasmussen. Aallartitsilerpoq. I-69. Markus Maratsip smasheriakkani tamatumuuna iluatsippaa taamaasillunilu pointinik marlunnik Nukannguaq Ostermannip uani attoqqillakkaluarpaa. Pointit marluk nikingassutaajuarsinnarput. Nukappiaraq Petersen. Aallartitsissaaq. I-69 pointimik pissarseqqippoq. Pointi ataasinnguaq suli nikingassutaajuarsinnarpoq. Nukannguaq Ostermann aallartitsilerpoq. Markus Maratse. Aamma. Sisamariarlugu arsaq attorneqarmat I-69 pointimik pissarsivoq. Tamarmik quleraarput. Nukannguaq Ostermann aallartitsivoq. Kikkummita siuassappat? Arsaq uteqattaartippaat. Markus Maratse pissangaatsiarpoq. Assorsuarlu, smasherluarlu. Takkak. Tupinnaaniavissamik sakkortoorujussuarmik pissutigaluni patissarpoq. Qasseriaraluarnerpaa. Aap. Albert Skifte aallartitsivoq. Ala. Salik Larsen, assiillualaarpoq. Taamaalilluni AaVe pointinik marlunnik siuarpoq. Aamma takusarparput arsartuussat dommerinit sunniiniartarput. Namminneq pointi perusullugu. Joo. Aamma. Inornangajattumut qummoorneqarmat arpalersornera takinerusariaqalerluni, taamaattumik AVE asseriarnissaminut piffissaqarnerulerpoq. Maannalu tassa pointinik pingasunik siuarsimalaalerput. Uani setsimi AVE ajugaassappat setsi tallimaat aqqusaarneqartussaavoq. U-69 pointinik pissarseqqippoq. 11-13. 11-13. Tamatumuuna Christian Riis aanartitsilerpoq. Albert Skiftep angumut eqqarluinnarpaa aammalumi arsiikaarpoq. Markus Maratse, illuatungaanerugakkani iluatsinngilaa. Pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Uani setsimi I-69 ajugaassaguni bronzennittussaavoq. Uanili setsimi AVE ajugaassappat setsi tallimaat aqqusaaqqaarlugu bronzennittussarsiniartoqassaaq. Christian Riis aallartitsivoq. Ai. Pointinnassutaasumik 13-13. Tassalu unammisut naligeeqqilerput. Christian Riis aallartitseqqilerpoq. Aamma assersualaarussallugu. Arsaq AVE-meersunit attorneqarani nitsilli sukarutaat eqquinnarsinnarlugu utersaarmat taamaattumik AVE pointinnatsinneqarpoq. Markus Maratse maannakkut arsamik aallartitseriassaaq. 14-13. Ai. Claus Egedep smasheriaraa. Atianit soorluuna, naa, Thomas Geislerimit soorluuna asserluarneqartoq. Søren Kreutzmann arsamik aallartitseriartuussaaq. Claus Egede smasherillualaavippoq. Portorujussuanngikkaluamik tunniussaa asseriartussat inisseriarnissaannut piffissakilliortillugit tunniussaammat taamaasilluni Claus Egede smasheriarnissaminut periarfissaqarluarpoq. Niels Nikodemussen. Tassalu maanna AVE pointinik marlunnik siuarpoq. Unammineq suli pissanganartorujussuarmik ingerlavoq. AVE uani setsimi ajugaassappat setsi tallimaat aqqusaarneqassagami. Suli unammineq ingerlavoq. Claus Egede. Sakkortuallaanngitsumik illuatungaanut qaaqqutsippaa. Angamoeqqarneqaraangami. Sivisut naalerpaat. I-69 pointimik pissarsivoq. 15-14. 15-16. Thomas Geisler. Massakkut aallartitsilerpoq. I-69. Ai. Tassalu 16-16. Nuanniippoq unammisut. Naligiissuarput. Soorluuna nateq allarterneqalaassasooq imaluunniit naamik asappallaarsimanngilaq Thomas Geisler. Claus Egede. Smash. Maanna aap Claus Egede. Smasherimmat. AVE pointimik pissarseqqippoq. Salik Larsen. Larsen. Aallartitsisuussaaq. 17-16. AVE-mut. Arsaq anivoq. 17-17. Niels Jørgen Jensen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. I-69 pointimik pissarseqqippoq. Pointimik ataatsimik siuarput. 18-17. Tassalu uani sætimi I-69 ajugaassaguni bronzennittussaalluni. Niels Jørgen Jensen, aallartitsivoq. Unammisut naligeeqqilerput. Pissanganguatsiaqaat. Suu, aamma isersimaqataasut. Aamma aamma paarlatsissamaatai. Suu. Claus Egede arsamik aallartitseriassalluni maanna piariilerpoq. Minik Rasmussenip, Apilu Rasmussenip. Smasheriakkani pukkinaalaarmagu AVE pointimik pissarsivoq. Centimetererpassuunngitsoq, imaluunniit millimeterit. Suu. Apeqqutaasarpoq taama pisoqarnerani. 19-18 AVE-mut. Aamma. Markus Martip assersuulaavillugu. Tassa taanna Heerai tunoqqullugu illuatungaaneroriarnissaq sukkanerusumik naammassineqanngippat illuatungaani asseeriartussat piffissaqarnerusaramik. Joo. Taamaasoqartarnera Markus Martip ulluni siuliini takusaqattaareeramiuk, taamaattumik uani sætimi ataasiarani tamanna assertarpaa. Ai. I-69 pointimik pissarseqqippoq. 19-20. 19-20. Unammisut pissanganat. Pilo Rasmussen, I-69, aallartitsilerpoq. Arsaq anivoq. 21-20. 21-19. 21-19. Nukappiaraq Petersen aallartitsilerpoq. Uani puun pissarsiarani ikkussat. Ajugaanissaq qanillissavaat. Søren Kreutzmann pointinnassutaasumik illuatungaaneruvoq. Point ataaseq nikingassutaalerpoq. Pissanganaq. Nukannguaq Ostermann aallartitsilerpoq. Markus Maratse. Assa. Assa. Nukannguup. Tak. Attoraluarpaami. Tupinnaanertumik sakkortoorujussuarmik pisitsillaqqippoq. 22-20. Albert Skifte. Arsamik aallartitsilerpoq. Pointi ataasinnguaq nikingassutaajuarsinnarpoq. Sætsit sisamaanni aalajangiisorujussuarmi AVE-p uani sætsimi ajugaanissani pisariaqartippaa. Bronzennannissaminut suli periarfissaqassaguni. I-69-ili uani ajugaassaguni bronzennattussaavoq. Salik Larsen. Smasherillualaarpoq. Taama nuannaarutigitigimmaggu paasinarluinnaqqissaarpoq. Aajuna. Assorsuaq smasherilluarpoq. Saatungitsinniit ammartai aamma nuannattupilussuupput. 23-21. Ikuikaagaangamik. Markus Maratse aallartitsivoq. Armigooq. Ai. Arsaq anivoq. 22, 23. I-69 uani aallartitsinermi kukkussappat setboltimik AaV pissarsissaaq. Søren Imaluunniit AaV nammineq suliaminik pointinnassappat. Isikkamik angumagooqqarneqarpoq. Kaak, suli. Ai. Attoqqillanneqarpoq, taamaattumik I-69 pointimik pissarsivoq, naluara arsaq imaluunniit netsit attoqqillanneqarsimanersut. Arsaq anigamik. Aap. Taamaattumik arsaq attoqqillanneqarsimavoq, I-69 pointimik pissarsivoq, 23-23. Søren Kreutzmann. Taat. Pissanganaq. Kikkut kingulliullutik arsaq attorpaat. Dommerip takunngilaa, pointinnassutaanngilaq. Taamaattumik arsamik aallartitseqqittoqassaaq. Netsit sukarutaannut arsaq aatsaaginnartunnersoq imaluunniit AaVE-miit attorneqarsimanersoq dommerip nalornisoorutigigamiuk. Claus Egede. Suli. Ala. Ja, pissanganaq. Suli ingerlavoq, kikkummita setboltinnassappat. I-69 set og matchbold pissarsiarivaa. Team timeout, AaVE piumasarivaa. Kakkaak, 23-23. Naggaserniarnera pissanganavippoq. Nuannivipput. Aallaqqaataani aallarteqqiinnassavat. Modtagningiminngaanniit taava angribermut. Sali, tassa. Naluara kukkullutik. Naluara kukkullutik. Alariinnartassaatit. Modtagning iluarsigaluarput. Taamaasilluni angribi. Ja. I-69 set og matchboldeqqalluni arsamik aallartitsissaaq, uani pointinnassagunik bronzinnassapput. AaVE bronzinnassappat 26 tungaanoortussanngussapput. Søren Kreutzmann aallartitsissalluni piareerpoq. Massakkulli uani ajugaassagunik tassa bronzinnassapput. Claus Egede. Netsit attoqqillanneqarlutik aalariarput. Tassalu! I-69 bronzinnappoq. Bronzinnappoq. Pilu Rasmussenip smasherinera pointinnannermik kinguneqarmat sætsit sisamaanni pissanganaqisumi I-69 25-23-mik ajugaavoq. Sætsimi siullermi AaVE 25-19-imik ajugaavoq. Sætsit aappaanni I-69 25-21. Sætsit pingajuat pissanganaqisoq 28-26-mik naammassivoq. Aamma taamatuttaaq sætsit sisamaat pissanganartigivoq 25-23. Tassalu angutit ukioq manna pissartanngorniunnerani tulleriinnerit sisamat tulleriinnerit siulliit pingasut imatut inissipput: nummer 5 AVS, nummer 4 AVE Maniitsoq, bronzennallutik nummer 3-nngorput I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Unammineq assorsuaq pissanganarpoq. Peqatigiiffiup I-69-ip oqaluttuarisaanerani volleyballimi angutini inersimasuni arnanilu inersimasuni pissartanngorniunneq ujamminik angerlaassiffiusumik tassa naammassineqartussanngorpoq, tassami arnartaasa ujaminnannissartik qulakkeereerpaat aqagu AVE-mut Maniitsumeersummut finalemi unammisussaammat ujammit tunniunneqarnerat takutereerutsigu. Ullumikkut Maniitsup timersortarfianinngaanniit malinnaanerput naammassisussaassavarput. Aamma TV-mi isiginnaartunut, radiomiunut naalaartartunut eqqaasitsissutigisinnaavarput sportskikkunnut pissartanngorniunnernik malinnaaneq KNR Radiomi aamma ingerlammat ulluni makkunani timersuutini assigiinngitsuni pissartanngorniuttoqarmat, taamaattumik ullumikkut ualermanna qineqqusaartunik aallakaatitsinissap tungaanut KNR Radiomi Finn Nielsen timersortuni assigiinngitsunik angusanik tusarliusseqattaarluni aallakaatitsivoq. Maanna takoqqaalaassavarput ujammit tunniunneqarnerat. Ukiorpassuarni IVK Ilulissat sinnerlugit volleyballimi pissartanngorniunnermi peqataasareermat Alipaaq Kreutzmannip I-69 IVK-mik taagaluarpaa. Ujammit tunniussuutiinnassallugit isumaqatigiinnikuugaluarami kisianni taamatut atisitsineq aamma allannguutaarujussuarnavianngimmat. Suu. Ujammit atiseqattaarneqarput. Søren Kreutzmann. Nukannguaq Ostermann. Aka Olsen Broberg. Pilo Rasmussen, uani unamminermi pingaaruteqaqisanik pointinnatsitsisaqattaartoq. Christian Ries. Thomas Geisler. Kiisalu Kenneth Jørgensen. Taamaasilluta Maniitsup timersortarfianinngaanniit ullumikkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput aqagu ullup qeqqanut, ullaap tungaa qulinut arnat finalernerat arsarluarnerpaaq. Christian Ries uani unamminermi arsarluarnerpaatut dommerininngaanniit toqqarneqarpoq. Bronzennannermi saniatigut aamma taamaasilluni pissarsigallarimmivoq. Christian Ries iliilu bronzennattaavinik pilluaqquagut, taamatuttaarlu AVE ukioq manna nummer 4-nngornerani pilluaqqullugit. Aqagu nalunaaqutaq qulinnguleriarpat Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqikkumaarparput, ullumikkut qujavugut.